Стиг ся назад, бесіду, русине, сокоти. Бесіду свою, русине, честуй, не забудь, не скіти. Як мати піціцьку дітину, рудні слова сокоти. Дітям наказуй, бы знали, тко вни тай чиї сыны. Были діды русинами, й онукы будут русины. Бесіду нашу русинську моли ся, казкуй тай співай, грамоті вчи ся чужинськуй, ай рудноє не забывай. Слово русинського краю вбысь, брате, забыти не смів. Як Бог тя закличе до раю, та вбысь ся тогды розумів. Кажуть, што кой челядник умират, та аж ун заслужив на тот рай, та Бог го покличе на тому языкови, на туй бесіді, на котрому із ним казковала його мама. Смысл сього вірша донести до всіх, до нас, до русинув, што не треба забывати своє рудноє слово, не треба ся ним ганьбити, треба го хосновати і указовати всім, яке воно красноє, прекрасноє.